Karbiak Hayapan Puthot Enut Karbipi, Kadombini Terangpi, cultural encounter of Karbis with our homes and neighboring tribes during 17th and 18th centuries buat Hipi and Ponsi, Doctorate degree kachepalong pen, Karbiak Hayapan Nongmi Kivanpi. Chethan Dami, Kadombini Terangpi, along like Deephu Golf College along Assistant Professor, History Department along Lothan Bompensi, Doctorate of Philosophy Mati PhD, Kiramtang Mati Jong ni Pai Trok, Surihini Ra Incorrecia Ninkanpen, Dr. Tahir Hussein Ansari Kilang Charidun Penajo, Assam University Deephu Campus History Department Pen, Doctorate degree kachepalong Dunlo. Kadombini terang PK rong nihang dipualong kedo Karbianglong Sports Association akong chunbang Dr. Pankaj Teron Acholo. Alang lisar buramen laki karitang Surendra Kumar terang lapen sadhani rong hangpi asupiat lenglo. Alang litum hembinong ke Ribhoi District Meghalaya along rielong. Seta non ke dobom ke dipu rong mong belong si pathir rong. Alang lilo ke Charlie ke pangcheng dun laki Panbajar Guwahati lapen keba satlang ke Jorhat Girls School along pensi chepa ponlo. Lapen Deephu Golf College along pen graduate NC Pharokre sirkebra trok sirkebra sirkeb aningkan postgraduate setami chepa pon pen Surihini ra trok aningkan assistant professor history department along claim dun. Karbianglong life pen kahumri da mahur kadombini terangpi PhD ke longa puthak ningkarong chepaklang ponsi. Bangso asailong kachirap do natum anaphan jasimet hem isi asupi banghini jirjili teronpi lori nirjili teronpi lapen jirpo jirpia tumaphan amsata akiro pajirponlo ni nili madam tum dulo madam tado madam dulo atima ni tado madam pen se chardi dulo non alang lide non principal lo ni tum college enke ni hema sorta lo enke ni mam ni pai tum talo enke ni pai ki kaita hedi mane ni tum ke chardi nang po si bihek pentanang thandun lo lasi ni pai phanta churu lo ni hema sor phanta lo ni somar tum phanta lo inke kado kabe nije pi nije po tum phanta ni laso nang litum trosi hedi kardom nang pe pajelo lapen ki thurmi lo ke charli ari soi jang tuma phan aning pathe pon pen kang tu yang deng ka charli dun pen karbia khaya phan nong nam ki mi ke wan pi thek ja phan setami than pachini pon nitum try nang ji ako ko son son ma nitum thek ji la non government tum tani tum han lason they also given us lots of things, so we should acknowledge it and we should use it lasini nang thanpo and inke success ke di short term pen ke ta long le you have to be dedication donang po hard work donang po lason si success ta long ji pusi nili ke matha lasi lason lo nili ji puji mane nitum hedi therak nang ne try hodai ta nitum lasi matha nang ji nitum ke try nang po athema hedi nitum hedi non just isi step si kilo lasi nitum hedi try nang po non ove kimi tum hansi ni lason se than po ke po hi cement weapon nang po lasi lahelo ni message Bangso ahut Deephu Golf College principal Tado Terang Pilapen Deephu Golf College along Lothan Bangatum Humri Damsi PhD kachepalong Tekapot Karchu Padupot News report long solar Bikram Crow Karbianglong Live